Ndithi dibanani ke nina. Ndithi dibanani apha kule ndawo. Ndicela igqibile. Hayi, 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 hayi. Hayi, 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 hayi. Hayi, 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 hayi. Nditsho kuloo mantshoqo. Nditsho nqonqonke bazingafi. Nditsho kunike bojola. Nditsho kunike jola umbhaqo. Nditsho kunike. Nditsho kunike nina barholo. Ndithi ndicela ingcambu yeyeza. Ndicela imali apha kule ndawo. Nditsho kunike. Ndithi ingcambu yeyeza. Ndithi ndiyayicela apha kule ndawo. Nditsho kunike manyaka mahle. Nditsho kunike oonqonqonke abazingafiyo. Ulawo kubukhula luphela. Nditsho kunike boongxabana abahle. Ndithi dibanani apha kule ndawo. Ndithi dibanani apha kule ndawo. Oyo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yho, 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 yho. Yho, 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 yho. Yonke ngoku ke mathongo. Ndihamba nombumbulu. Siyokha amayeza la ashotayo xa ndizonyanga abantu. Mbumbulu, mbumbulu, mbumbulu. Jane, sofile. Ndifuna siyokha amayeza ngoku. Andinamithi apha. Apho soyikha khona amayeza asiwugodlweni ngoku. Siya ethafeni. Ungashiyi uluxa. Masihambe ngoku. Okay. Yho, kodwa yazi into endithanda ngayo wani? Amehlo amancinci sana. Ya, bone xa undijongile. Yho, ndichazekala we sana. Yho. Afana nawakho, nawakho mancinci. E-e, yazi, sumancinci wam ingxaki yantoni? Xa uzondipha ipointi nam ndingumjita, ndizachoma. Yabo. Ibetha lalo wena ungandiphi. Okay, nditsho ungeva ngoba uze Eh, ya, yabo. ungele, Uthe ya. mhlawumbi noba uthetha nee-friends zakho. Ingekho. Ya, ndikuncoma ungekho. Hey. Sesesibhayi. Yazi ndifuna ukuhlala nawe ngase kube ngumakoti wasekhaya. Okay, sendibonisiwe ke ngoku. Yazi yena nto ngisasana. Ungayazi nyani yena umakoti. Xa umakoti ngeke uzinqikile phaa. Makoti ngeke. Hayibo, kutheni ngoku ngathi ndingumntwana wasemakhaya? Oh, kaloku uyabo ndihamba ngoku sana nakho ndiba nxiba ifasikoti uma senxiba ifasikoti phakathi kwamama ngeke ndibone. Serious. Akodwa bhe yam uyandichaza. Ah, uyandichaza. Vele ke wena uyayazi loo nto leyo. Uyandichaza. Kaloku yeyona ikhishini ndifuna ndifike. Sorry. Uthanda kangaka. Yeah. Yazi ndiyakuthanda nyhani. Iyo. Ndive ngawe izolo. Qala yini uveni. Ndive ngawe izolo. Ubusemdlalweni izolo. Ndenzeni Ndive le nto ubuyenza usundibuza into yam. Andenzanga nto mnezolo mfeni. Okay, asikho apho ngasiyeke. Andithi uyayiphika kodwa yazi. Ah, kodwa apha bengendimi bekandenzeni mna. Ibingengo. Ndandenze Okay, ibingengotheni, ibingengotheni. Sendisho yazi. Uyazibona uba uyazichanisa? No. Ibingengotheni, tshotsho ndikubambile ibingengotheni. Kodwa bibi ngeke aphuma apho ngenza nganto mna. Awenzanga nto. Hayi ngitshola. Uthi masiphume. Uba ndithi singaphumi. Uba ndithi Hayi singaphumi. ngitshola baby. Ndandenze loo nto kuwe baby. Wenze Kuwe baby. Yima uthi kuwe ngade baby. ngenze loo nto Yima wenzeni kuwe, baby. wenzeni ukubana ndidibubalisa ngam ube uyandithanda uzothini njengoba usithi ungade kusho ukuthi ngeke uyenze loo nto yazibo. Ah, kaloku ndingayenza. Ngenzela ibiveka ngee-friends zakho. Ayibo. Ayonto ithatha. Uba ndithi ndiyibonile qha ndazimela ukuba ndingafuni ndibone uba ndizibonile. Ubungazini kum uzokhonsoma. Ndizophazamisa. No. Ah, ngeke ndenze loo nto. Ngeke. Ngicela. Cela mntu. Cela ndiphe umntana. Umntwana, sisafunda nje masisasigqiba isikolo mfundisi. No baby ndiyacela ngicela uqale uyeke ngesikolo ngicela ungayeki. Ah. Ndiyeka isikolo njoye wena. No andithi uba siyeke ni. Qha ndithi ngicela ume ngesikolo ni. Shuthi uthi isikolo ndingasinaki mna ke wena ngeke ndikwazi. Ndiyacela mfundisi. Ngeke ndikwazi. Yazi no mfethu. Ayile ndimfuna khona umntana. Ndiyokholelwa mfethu. Okanye ke umntana ungafike umfumana kulaa mntu lowo. Yabo uyaqala ke ngoku. Ah, ndiqala. Uyaqala ke ngoku. Andiqali. Ndiyakuxelela. Akuthi yandikhuba sani yazi. Ndikhuba ngantoni andimfuni nje umntwana ndithi ndiyafuna. Uzofuna umntana kum uzofuna kuba? Andifuni mntini. Umfuni mntini? Njani ke ungafuni unika mna kodwa? Andimfuni. Akho mntu endizomnika ngaphandle kwakho. Mhla ndamfuna ndizokuxelela wena ke yabona ke ngoku baby umntana sendiyamfuna. Ngoku baby ufuna undixelela uba ngokwena ulindele uba ude ugqibe isikolo bese undipha umntana. Wena ufuna ndibe nomntana nje ndisafuna. Andifuni mntwana ndisafunda. Andifuni mntwana ndisafunda. Ncomfana uba umama uzoyimela into besabehlelelene nam. Mna ndibe ndisiya esikolweni. Ekubeni waqale wahlala nam uzova ahlale nomntana wam ngoku. Ibizwa ngoba yintoni kodwa? Ndizamthatha umntana baby. Iyo, uzohlala nabantu After 2 months ndiyamthatha. Uzohlala nabantu Uzohlala nomama. Iyo, loo 3 months leyo uzobe ehlala naba. Baby ntoni na wena uyitsalise nale ndiyacela. Akho nto endiyitsalisayo mna umntana ndimfuna. Andizuxoka ke ndithi umntana ndiyamfuna ngoba ndifuna ukuthandwa nguwe. Ukubana awundithandi, Uyayazi uhlala noma ungandithandi ndiyakuthanda. kanjalo. Uyandithanda? Yeah? Yintoni ebonakalisa loo nto uba uyandithanda? Uzobe undinyanzelisa ngento endixela uba andifuni kodwa ubundixela uba uyandithanda. Ngoku Kaloku baby, undithanda nam ngoba ndikucela nje, ndiyacela mfethu. Andithi ndiyacela uba kutheni ungaboni into xa ubona into uba andiyifuni ungayeki xa ngaba undithanda nyhani? Hleli undixelele imihla nezolo uba ufuna ukundibona ndikwatela, awundikwatisi ngoku le nto yenzayo. Ndiyacela mfethu, yazi mfethu ungandingumntana mfethu, yazi nje. Ndithetha ngale nto ndingayifuni, ingxaki umntana andimfuni. Le nto uyithethayo yile ndingayifuniyo. Ayazi nje uba singaphi ke. Yazi uba singaphi nje baby ngomntana. Singapha noba kungapha apha singakhona umntwana ndimfuni and akho nto ndizoyitshintsha kule nto ndiyithethayo. So ndiyacela malana. Hamba uye kulaa mntu lowa ubuhamba naye izolo. Akunika umntwana uhlukane naye. Kwafika usiqwashi ndadibana naye, ndandikade ndidibana no-Oxford. Kodwa akusekho wathi ndingandidibane naye u-Oxford. Hayi, nam semayihle. Ozavana nesiqwashi. Usesethi yena yahlukana naye. Intombi wazingaka? Intombi zingaka? Oh, mfundini kaloku obuthumani ndikubo mfundini mani. Ingasingakunizamele wena close kunaye. Yibona we. Awunamlomo wokuzithethela. Uzofakela u-2 le ndawo. Okay. Apho uzofakela u-18. Ezinye sozenzile nje uzazi. Beziyizezi ziyi-2 kuphela ungazazi? Zizo zonke. Sesizulala ngoku. Ungazilibali iinto endizitshiloyo. Angeke ndilibale. Uthe ungafuni ukwenzelwa, uyisyringe umthetho wakho wena yenzelwa. Ah, nditsho Jonga ke ndiyagweba anditsho njalo man. Utsho njani? Eyi, nawe mani nale nto yakho usabundigweba oko. Ntoni? Ewe, xa umathile ndithini? Uvumile, thande wena. Ingxaki noko ke andazi andikho nzima kwento nzima Jonga ke futhi emantombazaneni. ndiyaphinda. Yho, Uyayibona ke. ntoni? Wena umncinci le nto ndayidlala ungekabikho. Ntoni ndikubethile? Hayi, undibethe phi? Ntoni? Oho, Ntoni? nam ndikubethile. Uthini? Ah, yima ndisakroba. Hayi, kaloku awudlali. Ndiyakroba ndingadlali. Unamaqhinga, Phola, phola. Oh, kubundibethe. Thini? Kubundibethe. Akho ke dlala. Yiyo loo nto. Dlala bendikroba phaa bendingathini. Okay, hayi ke, Thini? ndilapha. Unani na? Ntoni? Thini? Oh, idlala. Yemen, Uyayibona? ndisatsho. Nantsi, uyayibona? Eyi, Uthini? Yemen, Uthini? khandizamele umntana mana mani. Into zokushushubeza. Ozokushushubeza. Kanti, Sendifuna ndibushushu bra. oh leya kanti. Eyiphi ngoku? Eya. Oh. Leya ngapha kwala mzi nobobo. Oh, yho yandiyeke ya. Yo. Yandiyeke. Yho, unengxaki ntombazana. Vumani bo, vumani bo. Yho, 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 yho. Yho, yho, yho. Yho, yho, yho. Ingxaki yakho ntombazana. Ufuna ukubuyisa indoda yakho. Yho, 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 yho. Vumani bo, vumani bo. Yo, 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 yo. Ah, yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Vumani bo, vumani bo. Yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Dlala mfondini. Kanti ngubani lo? Hello, unjani? Hayi, nam ndiyaphila. Anetha ke ndicela udibana nawe apha into zodidi. Oh, sure. Anitha lo ndimaziyo baba. Ewe. Yiye kanye lumazi. Yima unantsika naye. Ndinantsika naye. Ujola Uyazithanda naye. iindaba. Uyazithanda iindaba. Phuma endabeni zabantu. Yho. Tyhini. Khandizamele utshomi wakhe mani. Uthini? Khandizamele utshomi kaAnitha sana. Uyafundekela wena. Undingxolele. Undibethile nje ndizophuma njani kule nto? Phelile futhi neento Eh. zakho. Ndiyahamba mna. Uyaphi ngoku? Ndigqiba kwenzani kanye? Yo, yo. Yo, emakhosini. Emakhosini. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. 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 Yo, yo. Yo. Yo, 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 yo. Yo, emakhosini. Emakhosini. Yo, yo, yo. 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 Ilapha iyangiphehla. Ilapha iyangiphehla. Ngiphehla, ntombazana. Ngiphehla. Ke eli elokuhlamba eli. Yo, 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 yo. Ke eli lelokuthela ibhethela. Lomthela ibhethela. Yo, yo, yo. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Yo, eli lomthela utyeni. Eli, eli. Yo, alibulela makho. Alibulela. Ndiyagulelwa. Yho, emakhosini. Yho, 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 yho. Oh. Yho, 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 yho. Mawuyithatha awuphukuzi ngokuhambayo. Awuphukuzi emakhosini. Yho, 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 yho. Yho, yho. Oh. Yho, yho, yho. Yho. Umntana nyhani akafowuni ngoku ngale ngxoxo ngoku. Ya, khona mna ke ndicinga iplani. Mna ndithe nalo mjita ndinemiplani. Somila. Hayibo Somila, undibhushela ntoni? Anita, unjani? Ndiphila khona kunjani? Hayi, nam ndiyaphila. Anita, kukhona into endifuna uxelela yona. Thetha ndimamele. Anita, andikwazi noba uzoyamkela na. Anita, bendicela siyeke ayikakuhle. Hayibo Somila, sisinqumo sithatha phi esi sithethayo? Ungalinge nje undixelele eyo nto mna. Ndikuxelele ntoni ke? Undixelele uba uyandithanda, hayibo Somila. Andikuthandi ke. Kanye sawubone abanye ngaphandle kwam. Mhlawumbi sendibabonile. Ngoba aba ndibabonileyo abazundibonisa eento undibonisa zona. Kwakuyimisteyiki Somila le ndakubonisa yona. Anita, akho nto endingayithetha nawe. Ndicela siyeke. Somila, ndicela umeke sithethe. Thetha ndimamele. Uke undiyekela ntoni? Wena umntu xa eyeka kanti uyekelwa. Yini? Andikwenzanga nto. Oh, ndikuyekela le nto undibonisa into ezingekhoyo. Somila, lo ndithe ndicela uxolo. Into ondibonisa zona. Ndithe ndicela uxolo. Kanti awuluvuma uxolo kodwa mna ndakuxelela kwinto Ngeke ndikwazi ukulivuma eli. Somila, ndicela umeke. Somila, yazi uxelele lo mngane wakho akuqhathayo akakwenzela kwanto. Andiqhathwanga Anita, ndikhathele. Uqhathiwe Somila. Oh, sowukhathele ngokanye sowukhathele ndim sobona abatsha kunam. Xa usitsho nam nditsho ke ndikhathele nguwe. Hayi Somila. Nafuthi andikhathalanga nguwe qha ndikhathele izinto ondibonisa zona. Kaloku idlulile eyo. Ufuna ndithini? Ndixhume ndixhentse ndiqabele amafu noba ndithini? Ubuyathanda ke kanti xa ndithini? Semkhona umntu oqhathileyo wathi yiza ke. Somila ndiyacela mfana. Somila ndiyacela. Yazi into ayenzayo izondifaka engozini futhi andizixake le nto ndisithi le nto Ungathi ungumntwana ubufuna umntwana mfondini. Ingxaki mfethu ndifuna uqinisa ithando lam nalaa mntana bra. Caba uthini? Ingxaki mfethu umane usuke ancunywa kakhulu ngamajita manje. Aba ndim ndamphethe kakuhle. Ngoko wena ufuna uvele ubethelele nje nomvale straight. Mfethu ndinokwenze njalo mfethu. Asithi amajita kusele iqanda nje lawo xa afuna umithisa kanjalo ndidale loo way. Sendileka mfethu, uyathini Vele uvele ungazali kodwa. Ya. Ungenza into ongazaziyo apha. Sentsho ke kakhandibe iplani mfethu, ndithini ndithethe naye njani ke lo mntana? Mhlawumbi noba ndithetha kakubi xa ndithetha naye. Ndithethe naye njani? Ngoba uyomshela kanti uthethe naye njani? Kaloku ngoba ndiyomshela brother ndithethe kakuhle ne. Uyaqaphela uba xa ushera naxa ucelile akufani ne. Kodwa ayikho into icelileyo. Njani ukuthi ayikho mfethu into endiyicelileyo? Yebra uyicele ndim laa nto, awuyazi uba kutheni ndicele laa nto wena. Awukho ke sondixelela ukutheni uyicelile. Yebra ndifuna indlalifa bra. Ezadlela ife lifa apha kuwe. Kuleka bra, nazi iinkomo zatata zininzi pha ekhaya. Hayi ndiyabona. Ezatatakho izo zakho. Nanko ephinda nomntana mfethu. Makayeke. Ulalile man. Because ethu xa ndiphe ndiyamthanda enye into yazi. Andifuni uyeka naye. Aba xa nomntwana beniyeka. Yeke yintoni ezosiyekisa nomntana? Bangaphi abantu abayekayo apha benabantwana? Kaloku ngandixelele ngabo bapretenda ingabe bayabathanda. SS. Kanti utheni yena namhlanje? Ngoba nini? Kanti bamfuni. Ndibamba ndithini mfethu andinanto endingayithetha kuye Uqala uthini kanti? Hayi nawe mani into endenzela istress nayo into engabhadlanga ndiyeke bra. Unengxaki ntombazana. Emakhosini. Yho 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 yho. Yho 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 yho. Unengxaki ntombazana ethandana nomntu wakho ngoku ufuna umntu wakho abuyele kuwe. Yho yho vumani bo. Vumani bo. Yho. Molweni? Ninjani? Kudla konto kunjani? Ndiyaphila nam. Hayibo ifowuni yangabanjwa ngokuba ndifowuna kutheni? Eyanjilweni bakhona ibani bandifowuni. Qala nini ke ngoku? Qala ngalaa mini wasala isigcino sam. Funa undixela ke ngokuba soze uphinde ubambe ifowuni yakho noba. Andikatsho ngoku. Uthini mfondini khawucacise kaloku. Ndicacise ntoni? Awuyazi laa nto endithetha ngayo ngoku. Enye into awundiyanga noba undinayo ke ngoku into ezimakileyo zezi. Akuba yeyiphi into ebalulekileyo apha kuwo kunam nazo. Yinto ingxaki yakho sekundibiza ingathi ndihamba namanye. Batalana amakhasi. Awungomfana nathathelani? Apha Sasibona amakhasi sihlale. Andizuninika amakhasi ke ngoku. Andizicela. Andizuninika amakhasi, andizuninika. Kahle kahle ufunani na? Ndifuna wena. Ufunani? Senguwo ngolusuku. Awusandazi uba yintoni ndiyifuna kuwe. Ndifuna njengoba le nto yenzayo yenziwa kundiqhela uthi ungandiqheli noba uyenzile le nto yenzayo. Uthini ukuqhela na? Awuzobe uthini ukundiqhela? Uyandiqhela mani. Uyandiqhela. Kube kuthiwa nje ubungandiqheli noba uyenza. Ke ngoku. Hayi bo! Hayi indaba zakho utheni wena? Fonini. Vala le nto baba, vala le nto, vala le nto, fonini. Xeleni vale nto. Vala le nto. Yes. Ndiyongo kazi nami. Utheni wena nje bra? Fowunela i-ambulance uyafa umntu pha. Ambulance yani bra? Fowunela i-ambulance fonini. Ye bra ndenzeni? Fowunela i-ambulance uyafa lo mntu fonini. Ye bra utheni i-ambulance abantu uthani befuna i-ambulance bra? Ungapha somthini ke? Ncoma nothi mgqumathele bra. Suthi simgqumathele ithi umgqumathela ndenza ngathi ndikukhuzile uthi amanaka iindaba zam. Ndizozinaka ke ndizozinaka. Ntoni endenzileyo? Fowunela i-ambulance fonini. Ntoni endenzileyo mani? Ongeke bra. Ngizofuna ambulance zabantu nje fonini. Fowunela i-ambulance khalezisa fonini khalezisa lo mntu uyafa lo. Yongeke bra ngeke bra ke ndikwazi bra. Khalezisa fowunela i-ambulance. Ucinga nje iplani bra. Ndicingela ukufa uyacinga. Ongeke zabantu nje bra nje. Ubulaleleni umhlandeleni. Fowunela i-ambulance. Andiyalithanga mna loo nto. Andiyalithanga loo nto bra. Andizange bathandanje nofoni ndenzanga loo nto. Ungakulingi, ungandifaki, ungandifaki, ungandifaki. Ndikukhuzile uthi amanaka iindaba zam. Ungandibali, futhi bendingekho kundikhona mna bendingekho. Ye bra undixela ngeambulance zabantu bra. Uzazi Ngeke bra ngeke. Ikhona yongeke bra ungandibambini wena bra. Utheni Ngeke bra ngeke yongeke uzabantu. Uzobanjwa, bamubanjwe kakade, bamubanjwe, bamubanjwe. Ndenzeni bra ndibanjele ndenzeni. Awuzibona umhlabeni, awuzibona, Ndenzeni, bra? awuzibona umhlabeni. Yongeke yokuncane ngeke bra ngeke yongeke bra. Baba khalezisa lo mntu yabona basefile ngoku, basefile. Awuthi sizomthini lo mntu, sizomthini. Mina ndinaplani manje mthini ngeke ndihamba ngeke Ungamsiya nam lo mjini efaneni buya. Alright, my queen babe. Manqenze into nawe babe, akangeni apho qala. That's my baby. My boo. I mean, thanda wena. How old baby? Sibangapha wena. Eish. Thanda nanje manje kuphenda kanjani? Because yazi manje kuthanda. Yazi xa ngicinga wena baby. Yo. Wena msadi mntwana. Ndingathini? Sala we. Manje ngikuthanda. Ngithanda serious. Anothi nibangaphi ke senibandanje banzobe ndibe kanjani isandla sami. Go 18 man. Iwaramini ke ngoku. Nexhala kuhamba ngafika ngosihle lapha ukuthi hayi khona. Kulena lo usawa uzofika ixesha lakho. Thina qa must enjoy idina baby. Ondenzele yona. Angienjoy iqhawe mina bemnandi. Senibayibe yilonto. Yabo. Utheni? Ngibathelani? Ngoba vele phela nguwena izoba mnandi. Alright, okay. Nami ngiyakuthembisa ukuba ngizoze ngikulahle. But ke if uzaqhubeka nalento yakho ngenza i-mistake. Lento yababeni apha kuwe ngenza i-mistake. Sendiba nditsho uba ndizokulahla kodwa nonzele wethu. Oyikisi bhebhi, yazi uba ndikuthanda. Yintoni uvele oyike? Awuzithembanga ndiba uthanda ndim kuphela, ndim. Ndithanda wena kuphela. Kanti le ungonwabanga nje namhlanje bakwenzani kanje? Hayi, akho. Hayi, ndoda kanjani? Kaloku ukwazi ukuthi akho nto kodwa ubonakala uba wonwabanga. Hayi, ndonwabile. Indoda okokuqala ungabaqhatha bonke, but mna ngendlela endikubona ngayo, ngendlela obukeka ngayo, ndoda, wonwabanga. Ndiqhathe, ndixelelane, ndonwabile. Sentsho mntam, ukhona omnye umntu ongamxelela le nto imdlala ngaphandle kwam? Akho nto endidlala. Hayi, ndiyabuza mna, ukhona omnye umntu okanye ukhona umntu ongamxelela ingxaki yakho ngaphandle kwam? Hayi. Njengoba ndilinde uba kaloku kufanele xa ngaba ndibonke ungonwabanga kanje, nguwe ozondichazela, uzochazela mna kaloku umntu wokuqala okumele uyandazisa ingxaki yakho kuqala. Hayi, ndinokuchazela. Hayi, papa, ndinophikisana nawe ngoba uthi right, but mna ndikuboni ngokusele mhlawumbi kuzokhe kwehle nale nto ebonakala iqhubile mhlawumbi. Ya. Andazi wethu uzithethe uthini wena, hayi, sendarhalela nokukuncama. Hayi, asizikhathaza mama kowethu. Zonke ndoda sihlala singunye, ngoku kaloku xa ngabe ungakundixelela into edlayo kodwa mna ndiye ndikubona. Hayi, ndicinga ikhona into endidlayo, ndizakuxelela. Hayi. Ndiyayidala ndikuxelela. Ngcono vele sibukele i-TV. Yeah. Wiki yanamhlanje. Nje Yethusa. Ngathi wiki yanamhlanje. Ndiqondile uyaqhela, sowuqaphele nezi wiki nezi strong. Ndiye ndayibona le nto yakho, ndibona kwakufuna ile juice uba sowuqhelile. Hayi, noba nawe uyayile. Noba nawe uyayile. Hayi, kanti isafana nje nale besisayibetha. Cheka, cheka. Yam. Ya. Hey. Yabona sesizifuna nje. Hayi, somile ndoda. Ukodwa ukade uthi right ndoda, ndithetha ngayo, ndikhombisa abantu abahle apha. Hayi. Hayi, ndiyambona dadewethu. Ambona. Ezi zam lezi. Bawuthi. Hayi, wena aziyo. Eh, bevana. Uthi ndazini. Wena uhleli ndithatha kancane nje, ndiyayazi into uba ndingumntu odelelekileyo apha kuwe. Something. Wena mfethu ndiyabona ingathi awuzichami, zento andazi yintoni ingxaki yakho mna. Okanye mfethu sowuqale ungene kungandithembi. Hayi, ndiyakuthemba. Hayi, xa ngakutsho kanjalo ndiyakuva mfethu. Sitsho amaphupha. Amaphupha. Hlobona amaphupha, liphupha ilodwa? Ah, ndoda mandazi. Sometimes mane ndiphuphe ngathi ndiyafa mfethu. Or into endikhamayo mfethu. Hayi. Yinto eqale nini le? Wasenzinsuku. That is why man bendiloko ndikuxelela nje uba ndiyabona uba ukho right. Into wam uba kudala sayilungisa ke uba uvele wathetha nam, because khona isangomanyana endisaziyo phaa odlala umanyazi. Hayi, uchazela yonke le nto, nomntu obulalayo futhi bezovela axele uba hayi ubulawa ngubani. Qha ndiyakubona ke wena uba hayi uke waqala wangumntu ongarhaleli ukuthetha nam. Mfethu senditsho uphupha umntu ongamazi, awumazi lo mntu umphuphayo. Ndizintsuku emveni koba ndiyeke nalaa mntana mfethu. Womntu no. UAnita? Ya, mfethu. Ye wena uyabhanxa wena. Uyeke nini uAnita? Yho. Kudala mfethu. Mfethu ngesi sikhathi wena umane ufika apha ndimane ndikubuza ngeendaba zecherry, kanti uAnita mfethu awusajongi mani. Yho. Khona kahle. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ijokuloma nje. Ijokunkonke bazingafi. Ijokunika bojula. Ijokunika jula umphango. Ijokunika mina ba. Ya somile kuleli nami ungasaluthi. Hayi. Kahle kahle ngithetha nawe ngalo mfundi. Uzuthi ufike endlini nami vele ufike nje wenze kanjani. Bra, amaphupha la mfethu akapheli. Ayipheli vele amaphupha. Uyohlulakala. Mfethu. Yena ithini ke ngento kadlala manyazi uyohlulakala. Manyazi abantu mfethu. Akho nto azoyenza ifana nje naye. So bangabangekho nto azoyenza mina ngizokwenzani? Nafethu mfana. Vele sikhangele lamjita mfethu ngoba la mntana ufuna lamjita mfethu. Andazi basemkhangele apho Max ngoba wena mntu uclose naye umazi. Andicela mfethu wenze. Somila nje ndiyafuna ukukunceda kodwa wena into ongakwazi ukuyenza kuke uthathe uncedo lwami usebenzise lona. So funeke mina ndenze njani? Ke manje. Ngiphana mjida sasifika yabo. Sihleli nalaa mjita phaa sidlala amakhaza ngoku sekufike lo mntana. Uba ntoni ke mfethu andazi umjita sowakwatwa mxakimela mfethu. And ndamkhuza umjita qha zange andimamele ke mfethu kulo mntana uvelela mna mfethu. And andazi uba ndizomthola phi ke nam uMax mfethu. Nguwe mfethu ithemba lam mfethu sendithembele kuwe ke mfethu ke. Nalona umntu uthi ngeke akwazi ukumnceda iinyanga zingamaxoki. So thina mna phofu ucinga uba xa ndiphuma phandle uba ndimjonge phi uMax. Ngoba mhlawumbi ngoku ngesowuvele lo mntu lo bendithuma kuwe wena lo ungamthembiyo ngesekuxelele noba uMax. Okay ke mfethu lo mntu ngeke akwazi usinqanela uMax ke yena mfethu. Eyo nto bekumele uba wena uyibuza kuye okokuqala andinangxaki somina. Udlala umanyaza ebezokulungisela ingxaki yakho. Ungatshongo uzondinceda kanti mfethu yintoni ingxaki yakho na brana? Wave wangalifuna uncedo. Yima uyafuna ukundinceda Hlala phantsi, uyafuna hlala ukundinceda. phantsi, hlala phantsi. Akho wenu apha. Yintoni na? Ndiyayazi nam loo nto yintoni undithethela iindaba ke Hlala phantsi. Eh. Hlala phantsi. Into yoba ukhubeke uzokhubekela kum andiqondi leyo nto izawukwazi ukulungisela iingxaki zakho. Ngoba wena mntu ebendicinga uba uzokwenzela le nto uyifunayo ngulo ungafuni ukuya kuyo. So mna ndazi uba funeka ndincede ndenze ntoni. Okay ke mfethu masimkhangele ke mfethu simthola phi ke? Inamba yakhe ikhona efowunini yakho, page number yakhe, then umvelele uzawuxelela uba ufumaneka phi. Iyefana mfethu andazi nje nam wena ndiyamazi uyakwazi mfethu wena. Somila akho sidingo soba igqirha xa uzoya kulo uye ngoba ulazi. Okay ke mfethu sihamba soyi-two ke. Andive ndixakekile ke mna ngoba ingxaki andinguye nalo mntu ubulala. Ungaveli ngubani ubulala abantu ke ngomfethu? Yima ufuna uthi ndiyabulala. Ukhangela uMax ndoda. Ulungise le nto nayenzayo apha. And ukhumbule umntana womntu owambulalayo awusazohlala imihluko. Owabulala mba? Funa ndizandibulale mntu mna. Ndikuthembe kanjani Somila? Ndiyaxelela nje uba zange ndibulale mntu mna. Kanti yintoni ingxaki yakho kanti? Ingxaki yam yile yoba mfethu wena kuqala khange ukwazi ukundinyamisela. Wohlulakele nje wena kukuthetha inyani. Ndiyaxelela kaloku, ndiyaxelela ngoku. Inzima le ndlela manintsi engayo. Hayi mfethu ngcono ndikushiye mna. Ungishiya ngoku ucinga uba uzokuthini? Noba ndithini mfethu uzokuba mathini mfethu. Ngoba icacile. Bheka, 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 bheka. Somila, mfethu uhlale phantsi sithethe. Akho nto ndizoyihlalela phantsi efundini ngoba uyabona ngole nto soyenza ngathi ndim apho. Mfethu xa uhlale phantsi sithethe mani. Hayi mfethu mandikushiye mani. Hayi suka hayi. Somila mfethu yintoni kanti Somila? Somila. Amjita. Somila mfethu. Somila. Somila mfethu. Somila. Hayi bo mfethu uyenza kanjani ngoku le nto? Somila ngqo. Somila. Ah mfethu khawuvuke mani, khawuvuke mfethu. Yintoni kanti Somila?